Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара», аҭыжьымҭа ҷыда «Лыбзиақәа». Иахьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа аусԥҟақәа инапы рыҵиҩит аминистрцәа рыҟаҵаразы. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрс дҟаҵоуп Дмитри Дбар, ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрс Даур Кәырмазиа. Иара убас Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟала Аҟәа ақалақь ахада инапынҵақәа рынагӡаҩыс Беслан Ешба, Гагра араион ахада инапынҵақәа рынагӡаҩыс Иури Ҳагәышь. Иахьа Аслан Бжьаниа дидикылеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрс иҟаз Рауль Смыр. Аиԥылараҿы Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Смыри иара убас аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәеи Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иалхрақәа раан ауаажәларратә шәарҭадара аԥҵаразы имҩаԥыргаз аусуразы иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Аҳәынҭқарра Ахада ҷыдала иазгәеиҭеит атәыла ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аиҳабыра иаларгалаз аԥкрақәа рынагӡаразы азинхьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа русура. Убри инаҷыданы, Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит аибашьра ашьҭахь аԥсуа милициа ашьақәгылара аус аҿы Рауль Смыр иааԥсара. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Аԥсны иҟоу Урыстәыла ашәарҭадаратә ҳәа ахьчаратә маҵзура аиҳабы Алексеи Трубецко ихьӡала адныҳәаларатә шәҟәы наишьҭит, уи аусбарҭа Аԥсны аиҿкаара арыцхә инадҳәаланы. Адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп. Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәа ахьчаратә маҵзура анапхгареи аруааи ишәыдысныҳәалоит ари ахҭыс. Мшаԥымза 30 2010 шықәса рзы Аԥсни Урыстәылеи рхадацәа рнапы зҵарҩыз Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳәаа аицыхьчаразы аиқәшаҳаҭра акрызҵазкуа хҭысны иҟалеит аҳәынҭқарра бжьаратә изыҟазаашьақәа рзы. Иахьа аҳәаахьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа Аԥснытәи рҩызцәеи дареи аҳәаақәа рҿы руалԥшьа ҭакԥхықәра дула иазнеиуеит. Шәара еиқәшәырхоит аҭынчреи аҳәаақәа ршәарҭадареи. Аԥсны жәлар гәык-ԥсыкала иазыҟоуп ламыслатәи шәуалԥшьа анагӡара. Абри аныҳәамш азы ишәыдышәкыл ажәаԥхақәа, шәгәымшәареи шәфырхаҵареи ламыслатәи шәуалԥшьа анагӡареи рзы. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара ӷәӷәа, аманшәалара ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Иахьа аԥыза-министр Александр Анқәаб Амилаҭ банк аиҳабы Беслан Бараҭелиа диԥылеит. Аусуратә еилацәажәара ихы алаирхәеит иара убас аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьапуа. Иалацәажәон атәыла аҩныҵҟа ишьақәгылаз аекономикатә ҭагылазаашьа, ахырхарҭаҿы аусқәа рҩымҩаԥысшьа. Иааидкыланы аамҭа шыуадаҩугьы, абанктә система аусура аҳәаа ақәнаҵоит иҭышәынтәалан. Убри аамҭазы иобиективтәу апроблемақәа аҭыԥ рымоуп. Урҭ реиҳарак аҳәаа аркреи аусҭгаларатә процесс аангылареи рыдҳәалоуп. Амилаҭ банк аиҳабы Беслан Бараҭелиа излазгәеиҭаз ала, русура ахықәкы хада ауааԥсыра рҭахрақәа ианаамҭоу рхарҭәаароуп. Абри аганахьала атәыла аҩныҵҟа ауадаҩрақәа шыҟоугьы, ҳҿаԥхьа ишьҭоу аусқәа рыӡбара ҳалшоит, иҳәеит Бараҭелиа. Амшын Еиқәа арратә флот арадиохимиатәи абиологиатәи инфекциа аҽацәыхьчаразы архәҭа иахьа Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы дезинфекциа ҟарҵеит. Уаанӡа дара ас еиԥш иҟаз аусурақәа нарыгӡахьан ареспублика мрагыларахьтәи ахәҭа аруаа ахьгылоу аҭыԥқәа рҟны. Ҳаԥхьаҟа ас еиԥш аусурақәа мҩаԥыргоит Гагреи Гәдоуҭеи рраионқәа рҿы. Аруаа иҟарҵо ацхырааразы Аԥсны атәылахьчара аминистрра ахьӡала иранашьан амедалқәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи. Иазгәаҭатәуп, акоронавирус аҽацәыхьчаразы Урыстәылатәи аруаа ас еиԥш аусқәа шынарыгӡо Италиеи Сербиеи. В эти предпраздничные дни и в праздничные дни, я знаю, собираетесь выполнять задачу по оказанию помощи. От имени руководства Министерства обороны Республики Абхазия, от себя лично, я хочу поблагодарить весь личный состав сводного отряда радиационно-химической биологической защиты за оказание помощи Республике Абхазия, Министерству обороны. И вот уже у нас раздаются просьбы некоторых товарищей в создании нашего подразделения РХБЗ, опять же, с помощью Российской Федерации. Для того, чтобы вот в таких непростых ситуациях можно было рассчитывать и на свои возможности. Иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла Урыстәыла иалкаауп 7000-ҩык рҿынӡа акоронавирус чымазара зыхьыз ауааԥсыра. Ашәҟәы иҭагалоуп 100 рҿынӡа аԥсҭбарақәа. Иахьазы акоронавирус чымазара зцәа иалоу рхыԥхьаӡара 106 500-ҩык рҿынӡа инаӡоит. Краснодартәи атәылаҿацә аҟны акәзар, ҿыц иалкаауп 66-ҩык, атәылаҿацәаҿы ачымазара ҿкы зыхьыз рхыԥхьаӡара 1000-ҩык иреиҳахеит. 99 шықәса дшырҭагылаз, иԥсҭазаара далҵит Аԥсны анаукақәа ракадемиа иатәу аԥышәаратә патологиеи атерапиеи ринститут ԥасатәи аиҳабы Борис Лапин. Борис Аркади-иԥа адунеиаҿы раԥхьаӡа акәны априматологиатә наукатә институт еиҿикааит 50-тәи ашықәсқәа рзы. Иара иакәын аԥхгаҩысгьы иамаз. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы ари анаукатә центр аҵаразы иаҭаауан еиуеиԥшым атәылақәа рҿынтә аҵарауаа. Урҭ амаамынқәа рхы иадырхәон аҭҵааратә хықәкы рзы. Борис Лапин илагала ӷәӷәоуп амедицинатә приматологиа аҭҵаара аус аҿы. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан игаз аиааира 75 шықәса ахыҵра аламҭалазы, атәыла ахәаахәҭра аглыхратә палата ахаҭарнакцәа, аибашьра аветеранцәа ирыдырныҳәалеит аиааира ду амш, ирзыҟарҵеит аҳамҭақәа. Иара убас ари ашықәсазы апалата ахаҭарнакцәа иаздырхиеит ателедырраҭарақәа рпроект аветеранцәа ирызкны. Здрасте. Девочки, проходите. С наступающим вас праздником! Праздником вас! Как вы? Ничего. В преддверии 9 мая всё внимание приковано к ветеранам Великой Отечественной войны. Уже по сложившейся традиции торгово-промышленная палата навещает ветеранов в предпраздничные дни. Если в предыдущие годы сотрудники ТПП поздравляли ветеранов Сухумского района и города Сухум, то в этом году они охватили все районы республики. Также руководством палаты было принято решение отойти от привычного формата поздравлений и не ограничиваться вручением сладостей и денежных премий. По уже сложившейся традиции, заложенной первым президентом Торгово-промышленной палаты Геннадием Леонидовичем Гагулия, мы продолжаем чествовать наших дорогих ветеранов. Был подготовлен социальный проект под названием «Мой ветеран», включающий в себя цикл телепередач, посвящённых нашим дорогим ветеранам. К сожалению, по понятным причинам, ввиду довольно почтенного возраста, далеко не все из них смогли принять участие в съёмочном процессе. Данным проектом мы хотим внести свою скромную лепту в благое дело увековечивания памяти об этих героических людях. Память победы бесценна. Мы обязаны знать и помнить тех людей, которые подарили нам счастье жить. Мы обязаны передавать эту память нашим младшим поколениям. В своём проекте мы задействовали самых маленьких представителей нашей палатовской семьи, наших детей. И, на наш взгляд, этот проект от этого стал ещё более трогательным. В этом году сотрудники ТПП посетили девять ветеранов, у каждого из которых за спиной удивительная история жизни. Их смелости и трудолюбию можно позавидовать, но, к сожалению, с каждым годом ветеранов становится всё меньше и меньше. Они уходят, унося с собой живую летопись той страшной войны. И очень важно, пока они живы, проявлять к ним заботу и внимание, ведь такие моменты в их памяти остаются надолго. Каждый раз при встрече с нашими дорогими ветеранами мы видели и понимали, насколько это внимание важно и волнительно для них. Наши встречи проходили в буквальном смысле со слезами на глазах. Пользуясь случаем, от имени руководства и всего коллектива Торгово-промышленной палаты мы поздравляем наших дорогих и уважаемых ветеранов с этим великим праздником Победы. С искренней радостью ветераны принимают поздравления. Они не привыкли жаловаться и с оптимизмом смотрят в будущее, желая мирного неба подрастающему поколению. Диски с фильмами о ветеранах Великой Отечественной войны получат в дар все участники проекта «Мой ветеран». Зрители абхазского телевидения также смогут увидеть отснятые Торгово-промышленной палатой ролики. Первый ролик смотрите уже сегодня. Сария Кварацхелия, Эльдар Дамиров, Абхазское телевидение. Поздравляем вас! Спасибо большое. С юбилеем Победы! Большое спасибо. Здоровья вам. Что не забываете нас. Спасибо вам огромное за всё. В такую трудную минуту для всей нашей земли. Девочкой сюда была с родителями привезена из Красноярского края, из Сибири. Не город, а село. Там есть Ирбейский район, село Хомутово. Так что я сельчанка. Мне было 18 лет. Вот, я должна была пойти в институт наш, в Абхазский педагогический, сдавать экзамен, но не пошла, потому что в апреле месяце 42-го года девушек-комсомолок из Абхазии призвали в армию. Нас было, точно я не знаю, но человек 200 было. Вот так. И в этом числе, конечно, и я была. Вот. А в армии я послужила 3,5 года. Я ещё была на японском фронте. Вот. А наш батальон туда послали. Это зенитные войска были. Мы охраняли, вот наш 20-й зенитно-пулемётный батальон охранял здесь железнодорожные мосты, часть этого батальона. Сначала я в Батуми служила просто как солдат. И была дальномерщицей, потом прибористкой, потом телефонисткой и комсоргом батареи. Потом стала комсоргом дивизиона, потом батальона и закончила армию в звании старший сержант. Нам было один раз, вот когда я служила в Батуми, один раз нам было страшно, потому что все черноморские порта бомбились, кроме Батума. Поти даже бомбили немцы. Мы видели на горизонте пламя и слышали, как взрывается бомба. И вот передают нам, что летят самолёты бомбить Батум. А мы стояли в порту. А порт, там все горючие материалы были. Приезжали, приплывали подводные лодки, крейсера, просто катера, и там они заправлялись этим горючим. Там, если спичку бросить, всё взорвётся. Там всё горючее. И вот передают, что летят самолёты. И сделали дымовую завесу. Сказали нам сидеть на своих боевых местах, никуда не передвигаться. Вот сидим и слышим, над головой летят самолёты. Гул немецких самолётов не такой, как наш, даже страшный какой-то. Пролетели, не бомбят. Потом прошло какое-то время, и слышим взрывы. Бомбят. А там, оказывается, течёт река Чорох, и сделали лжепорт. Как уж сделали, я его не видела, но немцы подумали, что это порт. И начали его бомбить. Вот только один раз мне так было страшно. Победу мы уже встретили на японском фронте, а победу нашей армии вот здесь, на востоке, мы встретили на станции Иссык-Куль, недалеко от озера Байкал. Мы ехали на Дальний Восток, смотрим, хороший день был в Сибири, цветов полевых много, лютики, огоньки и прочее там. И они, видимо, от радости, что война кончилась, набрали этих цветов, и когда мы ехали, они нам слали воздушные поцелуи, эти цветы бросали, а мы не понимаем, почему так себя люди ведут. И вот, когда приехали на станции Иссык-Куль и вышли из вагонов, мы должны были получить горячий обед здесь, на станции. Нас люди поздравляют, они думали, что мы с победой едем, а мы ехали воевать, оказывается. Вот. И говорят, что победа. Ну, такой радости в свои 97 лет я никогда не испытывала, как в этот день. Мы потеряли управление собой. Мы кричали что-то, прыгали, обнимались, целовались. С кем? Мужчина, женщина, не знаем. Вот в таком пилотки вверх бросали. Как потом мы их находили, я не знаю. Но вот такая радость была. Сколько это продолжалось, тоже не могу сказать. Но уже успокоились мы, а в душе всё равно радость клокочет. И обедали всё равно с радостью. Вот так мы встретили День Победы. И когда приближается этот день, вот сейчас уже 75 лет, как победили, да, я всегда волнуюсь. Ведь столько лет прошло уже, а я неспокойна. Мы нашу родину защищали. По-другому мы не могли думать. Ведь вот из института девчонки бросали учёбу и шли в армию, комсомолки, девочки. По-другому мы и не могли думать. За ваше мужество в бою, за вашу боль, за ваши раны, за честь счастливую мою, земной поклон вам, ветераны, с Днём Победы! Спасибо бабушке и деду за их великую победу. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Иахьа Аԥсуа радио иамшуп. 88 шықәса раԥхьа, мшаԥымза 30 рзы раԥхьаӡа акәны аефир ахь иҭыҵуеит Аԥсуа радио. Абарҭ ашықәсқәа зегьы арадио аԥсуа жәлар ирҿахәҳәаган, ргәырҩеи ргәырӷьареи рыцеиҩнашон. Аефир аҿы ажәабжьқәа. Абзиара шәымаз, Аԥсуа радио зыӡырҩцәа, амикрофон аҿы амҩаԥгаҩ Кама Адлеиԥҳа, бжьыла аиқәыршәаҩ Риваз Ламиа. Есышьыжь Аԥсуа радио адырраҭарақәа аефир ахь ицәырҵуеит 103, 7 ауаҵә-қәырԥақәа рҿы. Иара абжьы раҳауеит ҩнаҭацыԥхьаӡа Аԥсны иахьаҵанакуа зехьынџьара, иара убас Аԥсуа радио иазҿлымҳауп аҳәаанырцә инхо ҳџьынџьуаагьы. Азыӡырҩцәа рыбжьара иҟоуп ажәабжьқәа зҭаху, мамзаргьы адырраҭарақәа. Иара убас рхыԥхьаӡара рацәаҩуп аҭел иасны амш ира змоу рзы ашәа хаа аҿазҵогьы. Иахьа 88 шықәса ирҭагылаз Аԥсуа радио иамоуп акырӡа ибеиоу ахатә ҭоурых. Аԥсуа радио абжьы, ари аидеологиа абжьы ахан, аԥсуара абжьы ахан. Усҟан аамҭа иаҳа имаҷны раԥхьаӡа ианцәырҵыз сааҭк иҭыҵуазгьы, нас ҩ-сааҭк ҟалеит, нас х-сааҭк ҟалеит. Иахьа иаҳарак иҭбаауп Аԥсуа радио аефир аҿы иахьыҟоу аамҭа. Аԥсуа радио азыӡырҩцәа хықәкыла иамоу, бзиа избо, еснагь ҳаефир анцо лассы-лассы иаҳзасуа, лассы-лассы ма ашәақәа ҿарҵоит, ма адныҳәаларақәа ҟарҵоит, нас ирҭаху атемақәа рыла ақәгыларақәа, аҭел ала аимадара ҳамоуп, Атрадициа бзиақәа амоуп Аԥсуа радио, аибашьраан 1993-93-тәи ашықәсқәа рзыҳәан, усҟангьы абас еиԥш арадио аус ауан, мышкгьы аусура аефир иаанымгылаӡакәан, убысҟан иҟан адырраҭара «Агәыӷра» ҳәа. Аибашьра ианалага, шьоукы Гәдоуҭаҟа иагеит, шьоукы Очамчыра иаанхеит, шьоукы Тҟәарчал инхеит, рҭаацәеи дареи еиԥҟьеит, иахьыҟаз рзымдыруа, убысҟан абри «Агәыӷра» адырраҭара ала еимардон еицәыӡыз аҭаацәарақәа, еицәыӡыз аиҩызцәа, ақәлацәа, зыԥсы ҭоу, зыԥсы ҭам ҳәа абас ашәҟәқәа роуа, иаҳҳәап, ҿырԥштәык ауп, абас Ԥақәашьтәи Џьынџьиак иҷкәын дҭахеит, дыԥсит ҳәа ус адырра иоуит, 40 мшы азгәеиҭон, итәаны аишәа ишахатәаз акәымкәан, Аԥсуа радио иаацәырҵын, аҷкәын иԥсы шҭоу, дахьыҟоу аҭыԥ рыларҳәеит. Уи даара иргәырӷьеит, 40 мшы згәазҭаз зегьы рчыс, ачара чыс ахьиаргеит, абас еиԥш аимадарақәа ҳабжьан аибашьраангьы, иахьагьы иҟоуп ҭелала аимадарақәа, еиҳарак ажәлар рҿы ргәы иҵхо, актуалра злоу атемақәа, азҵаарақәа ҳарҭоит, ишиашоу аефир аҿы аҭак ҟаҳҵоит. Аԥсны арадио аимадара цәырҵит иҳаҩсыз ашәышықәса 20-тәи ашықәсқәа рзы. Еиуеиԥшым аҭоурыхтә аамҭақәа рзы иара имаҷымкәа амаҟә-мабарақәа ахнагеит. Аха ус егьа иҟазаргьы, абар сынтәа 88 шықәса ҵуеит ҳажәлар иргәадураны аԥсышәала ахьхьа-хьхьаҳәа ицәажәоижьҭеи. 60-тәи ашықәсқәа инадыркны Аԥсуа радио иазааԥсахьаз уажәы игәамбзиара иахҟьаны зусура аанзыжьыз Семион Адлеиба дырзааҭгылеит иусура иадҳәалаз хҭысқәак. Аамҭа даара, даара ибааԥсын. Са саннеи 67 шықәса рзы Аԥсуа радио ахагылаз Артиом Ажыр-иԥа иакәын, Амқәаб иӷәӷәаны аџьабаа адырбалеит. Аибашьра ианалага арадио ара ҳаимыршәа зегьы Гәдоуҭаҟа ҳнеит, уа ҳаннеи акымзарак ҳамаӡамызт. Убригьы аԥсуа атехникцәа рыбзоурала убраҟа раԥхьа Лиониа Агрба ибзоурала уи ашьҭахь иҟаҳҵоз адырраҭарақәа абрахь Краснодар идәықәҵан, уантәи аефир ахь идәықәаҳҵон, аха ҳара хәба-фба бызшәа рыла иҳарцәажәон. Арадио акәын усҟан, ателехәаԥшра ала Аԥсны акымзарак убомызт, аибашьра цон, егьиуан, аха ашьҭахь ишыҟаз ателехәаԥшрагьы аусура алагеит. Ҳаамҭазы Аԥсуа радиоҟны аус руеит аредакторцәа, акорреспондентцәа, абжьаус адызуло уҳәа зусура гәык-ԥсыкала иазнеиуа ҳарҿиаратә коллектив. Урҭ зегьы русура ззырхоу аефир аиҿкаара ауп. Аԥсуа радиоҟны ицоит адырраҭарақәа маҷымкәа, урҭ иреиуоуп «Аԥсадгьыл абжьы». Ицәажәоит Аҟәа. Аԥсуа радио FM 103.7 мегагерц иҟоу икьаҿӡоу аҳауа цәқәырԥақәа рҟны шәазыӡырҩла адырраҭара «Аԥсадгьыл абжьы». Мчыбжьык ахь ԥшьынтә иҭыҵуа адырраҭара абжьы режиссиорс дамоуп Раиса Ажьиԥҳа. Иара «Аԥсадгьыл абжьгьы» аибашьра иалагаанӡа иааҳартыз дырраҭароуп, аҳәаанырцә ицо, Ҭырқәтәылоума, иара ус егьырҭ атәым дгьылқәа, қалақьқәа рахь ҳабжьы заҳауа, убарҭ рзыҳәан. Сара ахааназгьы нас абжьарежиссиорс аус зуан «Аԥсадгьыл абжьаҿы», Аԥсуа радиоҿы. Уажәгьы уи ауп сызҿу аус, иашоуп, адырраҭара аинтерес зҵоу дырраҭароуп, араҟа тематикатә дырраҭарақәагьы ҟаҳҵоит, еиуеиԥшым анҵамҭақәа, интервиуқәа. Сцәажәара схы иархәаны ирыдысныҳәалар сҭахуп сҩызцәа зегьы, Аԥсуа радиоҿы аус зуа, Аԥсуа радио иазыӡырҩуа, ахааназгьы бзиа избо ирыдысныҳәалоит. Зегьы ирымоуп апату еиқәҵара, аихаҵгылара. Абри абзиабара акәхап ҳаргьы, кыр шықәса аус зуа, иахьа уажәраанӡагьы ҳус ҳзынҳмыжьуа, бзиа ибаны ҳзаҿу, убри азы акәхап. Иазгәаҭатәуп сынтәа 50 шықәса шырхыҵуа арадио алитературатәи амузыкатәи редакциақәа. Усҟан 70-тәи ашықәсқәа рзы иаԥҵаз алитературатә редакциа анапхгара алҭон ажурналист Ҭина Карсаиаԥҳа. Амузыкатә редакциа иахьа уажәраанӡа қәҿиарала напхгара азылуеит Елеонора Барцыцԥҳа. Аԥсуа шәақәа ирызкны аматериал ду ахьеизго ари аҟәшаҿоуп. Алитературатә дырраҭарақәа уажәы, иахьатәи аамҭа азыҳәан иҳамаӡам. Иадыркит. Аха амузыкатә ҟәша 50 шықәса ҵуеит Аԥсуа радиоҿы аус ауеижьҭеи, уаҵәҟьа аус луеит Елеонора Барцыцԥҳа. Ҳәарада, аиҵааӡара аҭахуп, ҳәарада, Елеонора макьана илылшонаҵы аҿар лааӡартә лара лышьҭахь абри аҟәшаҿы аус зуша макьана аамҭа ыҟоуп, убри иазхәыцтәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсуа радио ианысит иуадаҩыз, аха акрызҵазкуаз амҩа. 88 шықәса ирылагӡаны арадио амаҵ азырухьеит занааҭлеи қәралеи еиԥшымыз ауаа. Иахьатәи аколлектив иԥхаӡа дыргәаладыршәоит ианиаамҭаз аԥсуа редакциа напхгара азызуаз Артиом Аџыр-иԥа Амқәаб, иара убас Елена Гәынԥҳа, Кәасҭа Герхелиа, еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы аус зухьаз арҿиаратә коллектив иалаз зегьы. Аӡӷабцәа аус зуа, аиаша шәасҳәап, даара, даара гәырҵҟәыл змоу аӡӷабцәа ыҟоуп. Уажәы ҳара раԥхьа аусура ҳаналагоз, усҟан ҳазҿыԥшуазгьы аӡәгьы дыҟамызт, иаҳзырҵозгьы аӡәгьы дыҟамызт. Уажәы ирыхәаԥшыр, аӡӷабцәа неиҭах, аӡӷабцәа ссирқәа ауп. Сколлектив ирыдысныҳәаларц сҭахуп, ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, иԥшӡаны, иссирны, абыржәы ишыҟоу, уажәы хәыҷык аамҭа аҽакала ҟалеит, егьит, аха русураҿы аманшәалара рыман, абас Анцәа иҟаиҵааит. Арадио аԥсуа жәабжьқәа рыҟәшаҿы лааԥсара рацәоуп Амра Џьынџьал-ԥҳа, иара убас 10 шықәсала аурыс редакциа амаҵ азылуеит Еҭери Кациа-ԥҳа. Арҭ ашықәсқәа рзы зусура алҵшәа бзиа аанашьҭуаз аиҳабацәа рԥышәа рымданы аус руеит еиҵагылоу ажурналистцәа. Кама Адлеиԥҳа имҩаԥылгоит ишиашоу ицо аефир аҟны ажәабжьқәа, убасгьы лхы рылалырхәхьеит еиуеиԥшым арадиопроектқәа, имҩаԥылгахьеит арубрикақәа. Сара дикторс аус зуеит Аԥсуа радиоҿы, мышкы ԥшьынтә аефир ахь сцәырҵуеит, ишиашоу ицо аефир аҿы ажәабжьқәа срыԥхьоит аԥсышәала, нас урыс бызшәала. Абар уажәы сааҭ 3 рзын ажәабжьқәа сымоуп, урҭ аҽазыҟаҵара саҿуп, средакторцәа ажәабжьқәа сыздырмазеиуеит, нас сара ишиашоу ицо аефир аҿы урҭ срыԥхьоит. 15 шықәса еиҳауп аус зуеижьҭеи, убри аҟнытә ушьҭа уиаҟара исцәыцәгьаӡам, аха иҟоуп исзымдыруа атекстқәагьы ансырҭо, еиҳа сгәы хыҭхыҭуеит усҟан, аха ушьҭа сашьцылеит. Ирыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи ҳамш ныҳәа Аԥсуа радио акыр шықәса аџьабаа зызбахьоу ҳаиҳабацәа, иахьа аус зымуа, иара убасгьы сколлектив ирыдысныҳәалоит, ирзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа ҳнапы злаку ҳарҿиараҟны. Ажәабжьқәа, еиуеиԥшым адырраҭарақәеи арубрикақәеи аус рыдырулоит апрофессионалцәа ргәыԥ. Зегь раԥхьаӡа иргыланы, аханатә аахыс Аԥсуа радио ахықәкы хада ауааԥсыра ииашоу аинформациа рызнагара ауп. Ус иҟазаауеит егьа аамҭа царгьы. Нала Чхинџьириаԥҳа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 10-20, ҽынла 18-23 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын азы аҟәандара 12 градус. Абри ала ажәабжьқәа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит, абзиараз.